Kota asmara para dewa. Besar rasa iba, ibu memilih aku. Tak kuat hati menahan, tak kuat batin membawa. Diserahkanlah aku di pesta para jin. Membuka hatimu, membuka matamu. Inilah setan-setan yang lapar. Kutundukkan muka, kuingat sesuatu. Ketika aku bertemu Krishna di kota asmara para dewa, Krishna berkata padaku, ketika engkau sendirian dan terabaikan, ingatlah aku. Ku tarik nafas panjang. Sial! Sampai 1000 kali ku panggil namamu, itu tidak merubah apapun, wahai Krishna. Ini yang akan terjadi denganku. Ketika dagingku layak dimakan, dan itu membuat para jin dan setan cukup senang memakan dagingku, biarlah tubuhku menjadi bagian dari mereka dan merubah mereka, tapi tidak untuk nyawaku. Karena aku tahu di mana letak sulingku dan di mana sapi-sapiku. Ketika orang di Mathura memanggilku Govinda.